Non malom Karbi Anglong angkangpi a constituency tin penta kevangji MAC anghoi kadokave inghoi ingkoi ra throk adim along tin penta lapen a party tin penta non malom methang methang a party along pen ticket kehang kepasik lapen keklem kedam dode sangse anpinlo. Lasonsi lakha ingkoi ra hini Sarupathar constituency keparlo Sarupathar Mondol Congress Committee pen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along komatsi kithurdunjima pu rat atum kachini kangtung pura chethan saisi do. Lasi klardak alam kachiniji aphan pura pini There niphai krethroksi arni nelitum Biswanath Karbi Live apherangke Augustine Rongphar ahin pen Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem kahumri dam asai kedengpon. Kardom, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang rat do-an aphan neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Neli men Augustine Rongphar, non neli kedo Sarupathar Homosti mate lakha ingkoi ra hini Sarupathar Homosti Mondol Congress Committee asai hem alongsi non neli nanghumri-iklo. Lasi jasemet pet penang an ladak Sarupathar Homosti a constituency arlo arat atum chonghong prong Congress a ticket komatsi kelongpo lapen komat abangphusi kehanglo, laso kachonghong prong along neli klardak pen kapachini aphansi neli ladak laso asai hem along nanghumrilo. Lasi neli inut anut pen nangpachinipo, Sarupathar Mondol Committee ameiphu akehai Edison Terang, lapen Sarupathar Mondol a committee a secretary akehai Borsali Teron. Lasi alanglitum banghini angbongsi alanglitum non ticket kehangji lapen inut selang hala district committee hala president secretary lone. District along secretary. District along secretary akehai Sutro Teron alangli nangchetongdunlo. Lasi alanglitum aphan neli non karjuponji, lasi alanglitum ticket hangvek puma mate election thurvek puma, laso aputhak neli Sarupathar arat aphan klardak kapachini aphansi neli dak nanghumrilo. Lasi kechengsi alangli meiphu akehai Edison Terang aphansi neli chingki chethanponpo. Aphrangsi nangli men chethan-ikji ma? Oh, neli men ke, oh, aphrangsi kardom Biswanath Karbi Live pu. Karbi Live. Oh, Biswanath Karbi Live a media aphan choro parpiklo. Lapen neli men abang Edison Terang, lapen ladak Sarupathar Mondol Congress Committee meiphu. Tangte Sarupathar arat atum nangliphan ta penang an nangchinilo lapen nang arong arong ta humrilo, nangliphan election thurji pu laso alam lasi nangli ticket hangvekji ma Congress ticket pen? Oh, hangvekpo. La nelitum kedamtang pu Teron sangho pen banghini Diphu damsi la ticket kelonglokji aphan ta nelitum abang form pini ta endun-etlo. Non la 19 an abang ke form kipilok kila. Laso pen det pen aphi si ako form abang submit-ji. Lasi kehangdunji aphan masi nelitum abang ke chesik. Tangte alangli pen neli non damthupo, alangli Borsali Teron masi neli arjupo, alangliphan setame Sarupathar arat atum chonghong pronglo, alanglisi ticket longji ma, masi ticket longji ma, laso alam alangli lapen ticket kehangdunpo alam alangliphan penang an arat atum chinilo, lasi pini alangli ning arlo alam kachinidak aphansi neli arjupo. Kardom aphrangsi Biswanath Karbi Live channel pen kadokave songdo Karbi arat aphan tame kardom pajirlo. Ahoklo nangli nangkarju a question apot nangliphan choro parpiklo. Neli non aphan man sambe damtang Congress akam si klembom, non apor ta nanglelo, lasi methang ta chesiklo kehangdunji aphan, het nelitum meiphu pusonsi nelitum banghini an si damsi form ni chevanlo. La masi kelong lake, apor si kethanpo, bang district high command klemji aphan bang neli methang ta ning hanglo, jasemet neli kecharli ta Masters in Social Work, lasi kecharli ateng pen tani rat aphan cheklem thek nangji, jasemet aphrangsi bang itum kecharli ahin ato anchose aphrang pon thekji aphan itum a Sarupathar angkang lang nang seta doctor, engineer, professor, lecturer, lawyer, duk jumpik lang, ini chimun si sabun lang. Sami jasemet ke non ove itum aphan kecharli natu aphrang pon thekji atovar, lapen skill development program hai, lapen kadokave, lapen itum longle phelang lupik, di pen pusar, song ta thaksi di, he asai bang kedei ponpo, lapen itum manifesto la do, manifesto, beyond manifesto out of box bang pu di, an sami itum matha ponpo, thema jasemet ke itum economically develop leti pusi di, methang longri longpat kachingthur thekji mati. Lasi aphrangsi bang adon tin ahem ta tangka kevang atovar bang peklang mo thek nangji. Achiklo kevangji tangka, ningkan kevangji tangka, ni duk didep mo itum di alam bang ke. Jasemet lalo, lasi kecharli ahin lapen pathu non ke pathu arphu ahin tame, mesen mesen avarsai do, kethek pen ta lahei, o biri mi atum aphan ingthur pon nangpo, lapen jasemet abangke itum keme kechok akam abang dei, keklem nangji dopik lang. Mane than o, ne pupe style itum methang si cheklong krong lo, itum akemang lo, lalo ansose keklem pon pu thekji aphan ke itum sipet pen do nangpo, ante bisi un dei. Pini arni itum along a resources dopik sitame channelize kakuri nangji abang, tovar abang japon thek nangpo, lala. Ante nangli sitame asong kaprek pen ke thurthelo ke dei. Thurthelo. Ladak Congress along masi chedo thepo. Ante nangli non dobom AM aphan kopilo step puji ma? Kechok ko-ansi kam keklem keklem ke laso thang nangli ithek ni ber thi hek pen hon thang ma? Ning arong lo itum homosti along EM do. Sitame alangli keklem nangji kathorthar kali. Sitame itum rat theklong krong lo non. Jasemet pining chuning pen arve avedetlo, sok ta monit atum kechoji aphan ta siksak lo, sitame lahei avarsai ta klem kethek ason de lahai ta rat akesung ahut klem tahai mene sitame, anse klem nangji pulo dei, pu hai ave non make sitame, klem nanglang pulo rat aphan dei. Anse te klem nang, nangli ahin abangke te Jogah Sing Ingti aphan abangke mane kasorsar mane klemkle pin pu abangke jong atum te kiya lo bo. Klem theklong prong lo mati kadokave ilitum ta dei. Sitame lalo non mahet ta kecheng mena pulo tovar do. Ti ave pin. Singin so me. Dei. Along pen te jo. Nangphur vak vak ma ke chepaklam tu the dopik dolong nangkim chit kangtui thek tik. Dei kacheleng aphan nangthu. Siksak o lasi. Non jasemet non itum jasemet ove kimi atum matha nangkok, matha nangkok lo. Dei. Lasi aso aphilo ba nangsun nangkok lo jo. Lam abangke. Te ma itum chingdet atum dojoi lo pute masi klem lang. Lo na, si laso angbong pen komat aphan kepisi laso Sarupathar aphan kehai unji ma. Rong arat arong, grassroot level atum komat aphansi aning kehang ma, komat aphan kepisi kehai unji ma. Laso abang district asor atum abang la majok le hang nang sita, bang pho bang throk do-an sitame nanghangdun pusitame, komat aphansi kipi pensi kehai unji ma, laso abang alanglitum nangjong pen ticket pilo puli pute, lahenlo nelitum ning kangsam. Ante nangli kopi nangli ning kehang lapen Sarupathar arat aphan nangli kopi kachinghon, kopi kamatha pensi nangli election thurji pulo? Neli ladak kematha dam angkang the-o. Non ta nelitum kadokave rat aphrang ladak Congress along abang ladak penang an aningkan pen tame ladak Congress atum abang ke kehaidet ko yar abang avela. Aningkanvang abatai tin ta kerem lok la. Lasi non abatai kedamtang MLA a result pen langdamlo puli putang te nelitum Congress atum 4153 vote long. Pen BJP aphan nelitum 1153 vote pensi nelitum pahai, parem ponlo. Lasi laso ateng pen lo puli putang te nelitum keklem pon, rat atum abang accept lo, ba aning hanglo, nelitum ladak rat atum aphan abang ke kedamtang itum keklem pon. Hala election apor ahut abangsi hangjo hala nangklem pipo. Pine kaprek kaprek alam chak chiti pusitame election party lote laso alam chak chiti ni dai. Lasi non abatai abang nelitum Congress alongsi haidetlo puli putang te nelitum lamchak kepiji, lamchak kepi ateng pen abangsi nelitum ningkan pho ningkan kep angbong tame nelitum kachokji aphan nelitum puli. Te nangli non mat ke kopi a ke-en non te non nangli haidet pute keklem cheng kopilo? Neli dak haidetlo puli putang te, ladak Sarupathar arat atum abang akenangsot non ta langdamnon. Arong tin jok sitame jo la lang, water supply. PHE ahin atum abang avepin lapen road communication alam aphuthak apor abang ta nelitum kechedam chevang avepin lato lapen abang ke la keduk kelak arat atum aphan abang kapachingthurji aphan asai nelitum klem pon. Asi pen isi dengpon si nelitum klem pon aphan neli ning matha. Tangte non alangli neli Teron Sangho along kedam thupo. Alangli election kethurji kopi aning kehanglo, alangli methang jongjung ale aphan ma malote Sarupathar arat aphan kepachingthurji aphanlo. Non dobom EM aphan alangli kopi ning kedokde pensi alangli election kethur pen chepai pulo. Alangli ning kehang kopilo? Angsi abang lalo, rat aphan, rat ajoine, rat kemang mang, klemji aphan abang neli methang ta ning hang pulo, jasemet neli kecharli ta Masters in Social Work, lasi kecharli ateng pen, tani rat aphan cheklem pitheng nangji, jasemet aphrangsi abang itum ke siksak o, lasi non jasemet non itum jasemet ove kimi atum matha nangkok, matha nangkok lo, dei. Lasi laso aphilo ba nangsun nangkok lo jo. Lam abang ke, te ma itum chingdet atum dojoi lo pute masi klem lang, dei. Lalo. Penang an non Sarupathar arat atum, komatsi ticket longji ma, laso angbong nangkachonghong prong dolo, lasi nangli ahin pen nelitum angbong lo pu nangli klardak anam than thekji ma. Mane komatsi ticket longji ma, Congress ticket komatsi chivanji ma, laso angbong non chonghong prong lo. Lasi laso angbong ke nangli puji ma, nelitum inut le inut lo pu laso alam nangli puji ma, mate pu thelang pusi nangli puji. Lake nelitum ta high command do, Karbi Anglong District Congress Committee amei phu atum do, lapen di kaprek kaprek atum kelang chari atum do, nelitum longvek pu nelitum kipu thekthe, sitame nelitum along rat do, rat aphan, rat ajoine, labang ke lalo. Lalo. Te non amat ke te ticket kelongji aphan ke dak Mondol Committee atum abang ke kelongji, kelongle chipu thelang ke lo bo. La mo pen nangli kipu asonsi lake itum adeng kami high command do. Di, lalo high status of dolang kadokave dopik lang, sitame itum un-an pen ke itum dak methang Sarupathar angkang kedovek abang atum aphan palongji aphan itum chibor-ipo, tema angtang pen kevang atum aphan ke itum deng thekthe, labang itum district asor aphan chunbikpo, tema itum akiduk akisung alam itum jisi chini, di. Tangte adunthu di Diphu akehai Terang Soho sir aphan arjuthupo, alanglitum nonthu MAC kilik nangkele ahut alanglitum Congress haivekji pu laso alam alanglitum ko-an tong alanglitum methang kamatha lapen haiji pu angring ko-an dolo ne alangliphansi arjupo. Nanglitum nonthu kilik ahut nanglitum Congress atum haivekji pu nangli ning kachethek ko-an dolo? Labang ke ilitum apor si thanji sitame nelitum non kamatha dam, non ateng. Laso ateng no kedamtang MLA election na result ateng lo pulote nelitum non abatai abang ke dak abang ke Congress a candidate abangsi, mesen a candidate nangpo, ladak local a candidate nangpo, lalo pulote lake matha te nelo kehai lo. Non neli pu Mohila Committee atum aphansi arju ponji. Alanglitum ticket ke madule long ta chok sitame Congress alongsi dodun thipji pu alanglitum kamatha do ma mate la jongsi ticket longle pulote Congress along pen iri bubi pu alanglitum aning kamatha do ne, laso aputhak pu alangli baideo ahin si arju ponpo. Nangli madule ticket long pu sitame Congress alongsi nangli dodun thipji ma? Kalang lo, nelitum ke Congress alongsi dodun thippo, apeng isi ase isi isi dodun thipji. Lapen ahok lo nelitum ke local a candidate si nelitum aphan ke mane pipo nangpo. Mane out pen kevang kevang ke nelitum ke mane lakpon thipji.